29-nik ukioqarpoq ilinniartitsisutut ilinniagaqarluni. Maannalu aamma inuiaqatigiilerinermik ilisimatusarpoq. Aamma ICC nunatsinni siulittaasussaatut qinigaaqqammerpoq. Suliniaqatigiiffinni siunnersuisoqatigiinnilu sulinermik misilittagaqarlualereersoq immaqa kinaava? Soormita inuusuttuunermini taamak sulinissani pingaartippaa? Immaqa pulaartorivarput, qanorlu aallartissimanera apeqqutigalugu. Aqagu kingusinngissarnerup ullorisussaavaa tassungalu atatillugu aamma sammisaqarumaarpugut. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarina. Kalaallit Nunaanni ICC aprilimi ataatsimeersuarmat siulittaasussamik qinersisoqarpoq. 29-nik ukiulik Emma Lennert suliniaqatigiiffinni kattuffinnilu sulinermik misilittagaqarlualereersoq. Nunatsinni ICC-p siulittaasuatut aasarujoortinneqartussaq pulaartorivarput. Tikilluarit. Qujanaq. Immaqa inuiaqatigiinnut tunngasunik soqutigisaqarnerit qanga paasinikuuiuk? Tassa meeraallungali soqutigisaralugit malugereerpara. Aamma soorlu oqaluttuatoqqat allallu oqaluttuat atuakkanninngaanniit tusartakkakka inuiaqatigiinnut tunngasut meeraallungali nuannarisimallugit maluginikuuara. Tassa ukiukitsuullungali inuiaqatigiinnut tunngasut soqutigisarivakka. Unami soorlu oqallinnernut imaluunniit isummernermut, isummersornernut peqataaqqaarnerit arlaatigut eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa isummersornernut peqataaqqaarnera eqqaamasama siulliit ilagivaat sorlak inuusuttunut politikkimut soqutigisallit aggersarmassuk. Tassami naapisinneqarmata tassani peqataanikuuvunga. Aamma inuusuttut inatsisartuinut peqataanikuullunga. Taakku annertunerusumik eqqaamasaqarfigivakka. Tassungami soqutigisap tungaanut kajumissaarneqarnikuuit immaqaluunniit nammineq aallartikkiartuaarpit? Tassa kajumissaarneqarneq aqqusaarnikuuara. Aamma kisianni soorlu inuusuttut inatsisartuat raatiukkut tusaagakku taamani nammineerlunga soqutiginnikkama nammineq misissoriarlugu soorlu qinnuteqarpunga soqutigisaqarfigigakku. Taava uku oqallinnerni assigiinngitsuni soorlu sorleq aaqqissuussaani kajumissaarneqarlugu peqataanikuuvunga. Taava maannakkumut suliarpassuaqalereerputit. Atassutip inuusuttunut suliniaqatigiiffiani, meeqqanut inuusuttunullu suliniaqatigiiffimmi Sorlammi, naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni, maannalu aamma Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffianni. Ukunani sulerusussutsinnut kajumissutsinnullu qamani ikumatitsisoq sunaana? Tassa unaasorivara qamani naleqartitara aallaavigalugu imminut tarrarsorfeqarsinnaaneq suliniaqatigiiffimmut, taakkulu tarrarsorfigalugit anguniagai tapersersorlugit. Tassa allanillu inunnut tassani tapersersuisoq. Tassami uattulli naleqartitaqartumik tapersersoqatigiinneq taanna piginera. Suleqatigiilluni anguniagaq imaluunniit suliniarfik ataatsimoorfigalugu sulineq. Taanna ataatsimoorneq nuannarisorujussuugakku aammalu naleqartitaq aallaavigalugu sulinissamut taanna piumassuseqarnartorujussuullugu. Taava aamma ukunani soorlu suliatit aatsaannguaq taakkartukkakka. Taakkunani sammisaq uteqqiasorisara inuit pisinnaatitaaffii. Sumimmi taavaana tunngaveqartoq? Tassa inuit pisinnaatitaaffii ulluinnarni inuunitsinni aammalu ilaatigut malittarisassat pilersinneqarneratigut aamma inuit pisinnaatitaaffii tunngaviliiqataapput, atukkatsinnillu pitsaanerulernissamut immaqalu aamma atukkatsinni qanoq isikkoqartitsinermut aamma peqqutaasorujussuupput. Taamaattumik massakkut inuunitsinni atukkatsinni arlaatigut aaqqiinissaq aammalu illersugaqarnissaq pisinnaatitaaffitsinnik taanna aallaavigisutut isigivara. Qanoruna. Una immaqa inuusuttuaraarlutit aallartissimasutit oqarsinnaavunga inuusuttut inatsisartui. Taamatut ukiulik inuit pisinnaatitaaffiinik soqutigisalik. Sunaana soqutiginartorigaa inuusuttuaqqamut? Tassa uanga imatut isumaqarpunga pissanganartorpassuarnik imaqarpoq. Aamma inuit pisinnaatitaaffii qimerlooraanni paasinarsisarpoq sukkununa nunatsinni illersugassaqartugut, sukkununa eqqumaffissaqartugut inuit pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu, aammalu sukkununa sorsuutissaqarnersugut. Taakku qimerloorlugit pissanganartorujussuupput, aammalu nunarsuatsinni allani inuit pisinnaatitaaffii qanoq inissisimappat, tassani aamma tarrarsornerit, nunatsinnillu sanilliussisaqattaarnerisa pillugit taanna pissanganartorujussuartut uanga isigivara. Aamma soqutiginartorujussuupput misissuataarlugit atukkat qanoq innersut. Taamatut ukioqarlutit, taama eqqarsartaatsimut tassunga pisimanerit sumik tunngaveqarsoraajuk? Tassa taanna qamani naleqartitanni ngaaneersorivara, aammalu pingaartitat inuttut tassani imminut tarrarsorfigisinnaaneri tassanngaanneersorivara uanga. Ja. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC qanorpiaruna aaqqissuussaasoq? Aamma nunatsinni ilaasortat qanoq toqqarneqartarpat? Kalaallit Nunaanni ICC-mut aasaru siulittaasunngortussaq Emma Lennert suliffiligassaanut alakkartereqatigaarput. Tamassa tikilluaritsi ICC Kalaallit Nunaata allaffianut. ICC Kalaallit Nunaanni aasamut siulittaasunngortussaavunga, maanilu aamma sulilertussaavunga aasamut. Juuli 25-ani ivertinneqassaanga. Ukiut sisamakkaarlugit ICC tamarmiusoq ataatsimeersuartarpoq. Tamanna sioqqullugu immikkoortortami aallartitat nutaat siulersuisuttuminnik toqqaasarput. Emma Lennertilu ukiuni tulliuttuni sisamani nunatsinni ICC-mut siulittaasussatut qinerneqaqqammerpoq. Allaffik aamma manna. ICC Kalaallit Nunaata siulersuisui ataatsimiileraangamik maaniittarput. Qarasaasiatigut aamma peqataasoqartussaagaangamik maanna peqataasarpoq. ICC Kalaallit Nunaat unaavoq Kalaallit Nunaanni ICC sulinera. Kisianni aamma ICC tamarmiusoq ukuuvoq, unaavoq internationali, ICC internationali, tassa Chukoskameerussit naggueqatigiit inuit, aammalu Alaskameersut naggueqatigiit inuit, aammalu Canadaminngaanneersut naggueqatigiit inuit. ICC-p aaqqissuussaanera ima isikkoqarpoq. Nunatsinni, Canadami, Alaskami Chukotkamilu ICC immikkoortortaqarpoq. Kalaallit Nunaanni ukiut sisamakkaarlugit suliniaqatigiiffiit kattuffiit, kommunit Inatsisartut nunatsinni ICC-mut aallartitaqartarput. Aallartitat 18-iusut siulersuisussaminnik toqqaasarput, suliniutissaminnillu aalajangiisarlutik. Siulersuisut nunatsinni ICC-p ulluinnarni ingerlanera aqutarivaat. ICC tamarmiusoq immikkoortortaqarfimmut kattuffiuvoq. Nunagisamillu siulittaasunngortut tullersortaallu tassani ilaasortaasarput. Nunat sisamaasut paarlakaallutik siulittaasuutitaqartarput. 2022-miik siulittaasuuffik nunatta tigummivaa. Aasaru Iqalunni ataatsimeersuarnermi Canada siulittaasuuffimmik tigusissaaq. Naalagaaffit Kattuffiussuata FN-ip ataatsimiititaliaa ISOSOC aamma Issittumi Siunnersuisoqatigiit ICC tamarmiusup ilaasortaaffigai taakkualu aqqutigalugit immikkoortortat sisamat sinnerlugit oqaaseqartarpoq. Qilanaarinerpaasara nunat tamalaat akornanni sulineq aamma ICC-qarfia akimorlugu sulineq Kalaallit Nunaannilu naggueqatigiit inuit aamma sullinnissaat taanna qilanaarisorujussuuara. Maani allaffik marlunnik isaariaqarami una tunuaniittoq isaariaq atorneqartarpoq. Isaariaq aappaa ikaniittoq paarlaattoorlugu ikuuna ikeriinnakkut isertoqartoortarpoq ilaatigut. Immaqa ICC pillugu ilisimasassaq pingaarutilik inunnut paasitikkusutaat sunaava? Tassa ICC unaavoq inuit pisinnaatitaaffiinik tunngasumik suliaqartoq. Aammalu nunap inoqqaavitta pisinnaatitaaffiinik suliaqartoq. Kiisalu inuit naggueqatigiit inuit kulturianni aamma illersuisuusoq. Aammalu naalagaaffik akimorlugu suleqateqartoq. Nunat tamalaanni aammalu uku ICC-qarfiit akornanni sulinerit ingerlanneqartarput. Taassuma aamma saniatigut pisortat allallu naalagaaffiit aamma qanimut suleqatigineqartarput. Assersuutigalugu FN-ikkut pisortallu assigiinngitsut. Taava naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinik oqarutta. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii uagut naggueqatigiit inuit eqqarsaatigaluta. Aap. Suniguna imaqartut? Tassa tassani nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii assigiinngitsunik qanoq taasarpaat. Innersuussisaqarput. Taanna siammasissorujussuuvoq. Taakkulu nammineq nunagisamut oqartussaanermut, kulturimut aammalu illersorneqarnissaanut ikinnerussuteqaraluarluta suli oqartussaassuseqarnissatsinnut tunngasorujussuupput. Taakkulu aamma naggueqatigiit inunnik atuupput. Nunagisatsinni aammalu nunarsuarmi atuutsinneqarnissaat sulissutigineqartarluni. Uagut naggueqatigiit inuit nunagisagut, soorlu uagut nunarput Kalaallit Nunaat, Canada, Alaska, Chukotka aamma Ruslandi. Qanoruna. Naggueqatigiit inuit Naalagaaffiit allat immaqa taamaattoqaraanni ataanniipput. Naalagaaffiit taakkua avataasigut nammineq nipeqarnissaq qanoruna pingaaruteqartigisoq, immaqaluunniit sooruna pingaaruteqartoq? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq sualummik naggueqatigiit inunnik. Tassani kinaassuserput, kulturerput aammalu pisinnaatitaaffigut illersorneqarnissaannik qulakkeerinnittussamik ICC inissisimasuuvoq. Aammalu Naalagaaffiit akimorlugit sulineq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Naalagaaffiit akunnitsinni aqutseriaatsit aammalu oqartussaassuseqarneri nammineq inuttut nikingasorujussuugaluartut kisianni uagut naggueqatigiit inuit ataatsimoorpugut, qangarsuaaniilli aamma suleqatigiinneq taanna ingerlapparput. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq Naalagaaffiit akimorlugit suleqatigiinnissaq. Ullumikkummi ICC-mut unammillernarnerpaaq sunaava? Tassa unammillernartuusinnaapput uku nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii, inuillu pisinnaatitaaffii, nammineq nunagisatsinni, nunarsuatsinnilu atuutsinneqarnerani sorsuuteqarneq, taanna suli nukittunerunissaa sulissutigivarput. Aammalu tassuuna tunngatillugu allanut soorlu sila allanngoriartorneranut tunngatillugu aningaasaliissutit annertusartut. Kisianni nunap inoqqaavinut inuillu pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu aningaasaliissutit annikinnerusarput taakkulu aamma ikinnerulaartarlutik. Tassa taanna unammillernartuusarpoq inuit pisinnaatitaaffiinut sorsuuteqarniarnermut. Aningaasaliissutit aammalu suliniarnitsinni sinaakkutitsinni taakku sinaakkuteeqataasorujussuusarmata. Tassa una oqaatigivat ila pingaarnersiuinermi qullerpaajusuaannanngillat inuit naggueqatigiit inuit immaqaluunniit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii eqqartorneqarnerat. Taava inuit pisinnaatitaaffii pillugit paasinninneq. Taavalu pisinnaatitaaffiit ineriartornerat. Taakku eqqarsaatigigaanni arlaatigut illit ernumassuteqarpit? Tassa una ernumanartuusinnaavoq ilaatigut, inuit ilaasa ilisimanngilaat inuit pisinnaatitaaffii qanoq imaqarpat aamma nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii qanoq imaqarnersut. Tassa taanna qaammaasakinnermi aamma peqquteqarsinnaavoq. Ilisimaleraanni pisinnaatitaaffii qanoq innersut tassuuna takuneqarsisarami sutigununa nukittuffeqartugut, sukkununa una illersortussaagipput, uani una immaqa eqqunngitsumik pineqarsimasugut takunarseriasaartarpoq pisussaannartut isigigaluakkagut pisimasut. Qanoq taava? Tassa taanna qaammarsaaneq pingaaruteqartutut isigivara. Kisianni aamma inuit nammineerlutik nittartakkatigut misissuisinnaapput inuit pisinnaatitaaffii qimerloorlugit. Tassami periarfissanik ulikkaarpoq. Ja. Inuusuttortagut nunatta siunissami qanoq ikkumaarneranik ilusiliisussat pingaarutilerujussuupput. Nunatsinnili peqataatinneqarnerat qanoq inissisimava? Immaqa aatsaannguaq soorlu inuit pisinnaatitaaffii eqqartorpagut ila aammalu ICC soorlu nunatsinniinnarpinngilaq kisianni FN-imi allaat nipeqarpugut ICC aqqutigalugu immaqa taamaattoqaraanni. Una nunatsinni inuusuttunik aammalumi innuttaasut sinnerinik malinnaatitsineq. Qanoq, sunaana tassani ilikkagassarigipput? Tassa ima malinnaatitsineq qanimut pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammalu suliat pingaaruteqarluinnartumik imaqartarput. Tassa taanna innuttaasunik qanimut malinnaatitsineq pingaartorujussuusutut uanga isigivara. Kisianni tassa Kalaallit Nunaanni ICC annertoorujussuarmik massakkut ukiut kingulliit sisamat akisussaaffeqarput, tassa ICC tamarmiusut siulittaasuuffik paarivarput. Tassanilu suliat annertoorpassuit ingerlanneqarput. Taava sulisut tungaatigut qiviaraanni sulilluarsimaqaat aamma kivitsilluartorujussuupput suliatsinnut. Kisianni tassa sulisut immaqa amerlanerusimasuugunik, taanna nukissaqarfiginerusimassagaluarparput aamma qanimut malinnaatitsinisinnaaneq ersarinnerusumik. Uku soorunami qanimut malinnaatitsinerit pipput aamma ataavartumik ingerlasarput. Kisianni inuusuttunik immaqa ersarissaanerusinnaanerit allatigullu tigussaanerusumik suliaqarnerit angusimasinnaagaluarparput. Sulisoqarnerusuupput. Sulisoqarneruniaraannilu aningaasat amerlanerusaapput. Suu. Una inuusuttut peqataanissamut sapiissuseqalersinnissaannut aammalu inissaqartinneqarnissaannut, nipeqarnissamut inissaqartinneqarnissaat, oqaloqataanissaat, najuunnissaallu taamatut soorlu ataatsimut isigalugu nunatsinni ila politikkimik soqutigisaqalertussat immaqaluunniit taassuma tungaanut ingerlarpasittut. Illit 29 ukioqarputit. Siuliani aamma taakkartorpakka sorpassuit suliarisimasatit. Taassuma tungaanut sapiissuseqalersitsiniarsarinermi, peqataatitsinissamilu inissaqartitsinissami, suna nunatsinni amigaatigivarput? Immaqa ICC-ginnaanngikkaluartoq kisianni nunarput tamaat ataatsimut isigalugu. Tassa nunarput tamaat eqqarsaatigigaanni inuusuttut eqeersimaarnerusut uanga isummanni amigaatigineqarput. Soorlu uanga nammineerlunga periarfissaq takugaangat nammineq ujartuillunga peqataanissannik ujartuisarnikuuvunga. Kisianni aamma kammalaatit aamma imaluunniit ilisarisimasat kaammattuisarput peqataaqqullunga piukkullunga uunga oqallinnermut peqataanissamut. Tassa tamakku immitsinnut kaammattoqatigiinneq taavalu nammineq iliuuseqarluni alloriarsinnaaneq taakku uanga pingaaruteqarlutik isigivakka. Nammineq nunatsinni periarfissaq qiviaraanni namminerisami periarfissaqartorujussuupput inuusuttut. Tassa taakku atorluagassagut inuusuttoq nammineerluni alloriaateqartussaq iliuuseqartussarlu. Taavalu inuusuttut aamma kaammattorneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Kaammattorneqartilluni sulineq nuannernerusarami aammalu piumassuseqarnarnerulertarluni. Una nunatsinni inuusuttut atugaannik ullumikkut allanngueriaannaasuuguit. Suna ataaseq allanngortikkusussagaluarpiuk? Apeqqut siammasingaarmat. Immaqa una massakkut nunatsinni arlaatigut inuusuttut naapisinniarlugit aporfik anginerpaajuaannartoq. Angallannikkut akit qaffasinnerujussuit. Qanimut naapilluni inuusuttullu oqallinneri nuannertorujussuusarami. Immaqa taanna ataaseq allanngortissagaluarpara nunatsinni angallannikkut akit apparnissaa. Sualummik uku aamma ataatsimiilluni naapinnermi taamatut periarfissaqarsinnaanissaq. Immaqa suliniaqatigiiffinni siunnersuisoqatigiinnilu suliatit kingumut qiviarukkit. Maannamut suna tulluusimaarutiginerpaaviuk? Tassa massakkut tulluusimaarutigisorujussuuara ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasutut tatigineqarluni qinerneqarnera. Taanna aamma ataqqinaatitsiguara. Kisianni aamma kingumut qiviaraanni nuannersorpassuit eqqaavakka misigisimasat ataatsimoorluni misiginikuusat, inuusuttullu aamma inuit allat peqatiginerani. Taanna aamma tunissutitut uanga isigivara, ataatsimoorneq, katerisimaarneq taakku nuannersorpassuarnik imaqartarama. Taakku naggueqatigiit katerittarneri. Qanoq misiginartarpat? Tassa uanga ICC-mi peqataaqqaarpiarama naggueqatigiinnut katerinneranni. Qamuuna misigissut aatsaat misigisara nuannertorujussuaq. Tassa anersaakkut imaluunniit tarnikkut ilaquttat peqatigalugit ataatsimoorneq qamuuna annertoorujussuarmik anersaakkat pissarsiffigisorujussuuvoq. Aamma oqaluttuarumiunaappoq misigeqqaarlugu taanna misigissuseq, katerittarnerput nuannertorujussuulluunniit tamatta illarumatuujuvugut, oqaatsigut assigiittorujussuit nuannersuaarluni, paaseqatigiissinnaanerit kalaallisut oqaatsigut atoraluarlugit. Aammali ilaatigut oqaatsit isumaat allaariasaartarami soorlu. Uagut nunatsinni oqartarpugut asavakkit, taava kisianni Akilinermi nalligivakkit, aamma asavakkimik isumalik. Soorlu tamakkukujuit taava illarnartorujussuusarlutik. Nuannersumik tassami. Taakku misigalugit nuannarisorujussuupput. Taava naggasiutigalugu una apeqqut apeqqutigerusuppara. Ukiuni tulliuttuni ICC-p suliassaa pingaarnerpaaq sunaava? Tassa ICC suliassaa taanna, ICC anersaava atorlugu sulinissaq. Nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii nunagisatsinni nunatsinnilu nunarsuatsinnilu atuutsinneqarnissaa. Aammalu naalagaaffiit akimorlugit suleqateqarneq. Kiisalu aamma nunat tamalaat akornanni sulinerit ingerlanneqartussaapput. Kiisalu Issittoq Sorsorfiunani toqqissisimaffiunissaanut suliniarneq taanna nalunngilara ukiut tulliuttut taanna uteqattaartuartussaassagipput. Najukkami politikkimik soqutigisaqarnermit ullumikkut inuit Issittormiut nunarsuup sinnerani tusarneqarnissaannik sulinermut immap aqqutaa taamaassimavoq. Emma Lennert, Kalaallit Nunaanni ICC præsidentiatut aasaruivertinneqartussaavutit. Sulilluarina, qujanarlu pulaarsinnaagavit. Qujanarujussuaq. Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata kigutigissarnerup ullua sammisaralugu Pipaluk aallakaatitsivimmi pulaartoqarumaarpoq.